Minu jaoks mingil hetkel oli see kõige keerulisem, tundus selline asi, et kuidas ma tean, mida ma 2 aasta pärast tahan. Sisuliselt keraamilise plaadi valikul saab minna 2 teed. Üks variant on selline, kus sa valid neutraalse keraamilise plaadi, mis on justkui taustatooniks kogu soo pesuruumile. Ja siis saad dekoori lisada mööbliga või siis muude elementidega. Teine lahendus on selline, et kui sulle tegelikult tahaks natukene elu sinna vannituppa rohkem, siis on võimalik valida endale dekoorsein või siis ka lahendada põrand ja dekoorsein teist värvi teistes toonides. Siis see dekoorsein saabki kandvaks elemendiks ja mööbel sellel puhul saab olla rahulikum. Ja muidugi minu enda isiklik soovitus, kui sõbrad-tuttavad küsivad, siis põrandale valida mustriga plaat, sest et ükskõik kui hea koristaja sa oled, siis mattidel, ühevärvilistel plaatidel on tolmu, veepritsmeid, juuksekarvu näha. Eriti meie kliimas, kui me räägime esikutest, on mõistlik valida plaat, kus on mingi muster sees ja siis poristaja jalatsitega tulles ei näita plaat koheselt seda pori niimoodi välja.